binibigyan na. Guys, malaking unagi. Mama, ugas kasi ako. Malaki ito ma. Malaki? Yun, malaki. Dito, lapit ka. Oh, yun, malaki. Yan guys, malaking unagi guys. Patatin. Yatta! Yatta, unagi! Wala ka lang ano. Wala lang sima. Ano ba yan? Alis, alis din. Ibaba mo ma. Ay, tawel say. Ngayon pa pa yung tawel. Akin na. Akin na! Yes! Akin yung tawel. Hawakan natin yung nagyo para may sima pa tayo. Ayun. Okay. Ayun. May sima pa. Tayo na.